Selamat malam, selamat datang di Liga Rota Baru 2 Cup Season 2. Pertandingan pertama di malam hari ini untuk memperebutkan juara 3 akan saling berhadapan K2BSD City melawan Eternal Kacoci. Adapun susunan pemain dari K2BSD City, Dio dengan nomor punggung 2, Joke dengan nomor punggung 4, P dengan nomor punggung 6, Empot dengan nomor punggung 5, Harpa dengan nomor punggung 12. Pemain cadangan, Efrain dengan nomor punggung 9, Cau dengan nomor punggung 3. Adapun susunan pemain dari Eternal Kacoci, Dorte dengan nomor punggung 71, Noce dengan nomor punggung 22, Dalton dengan nomor punggung 20, Brian dengan nomor punggung 3, Kenzo dengan nomor punggung 98, pemain cadangan Joel dengan nomor punggung 83. Wasit yang akan memimpin pertandingan pertama di malam hari ini, wasit tengah, Bung Peter Soe, asisten wasit 1, John Tomasila, asisten wasit 2, Febriano Priama. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas. Satu-satu. Back. Ya. Sabar, Roni. Satu datang, dua datang. Orang free deh, hei, hei, hei. Oh, berarti kalau gua tangkap, Pak, kalau gua tangkap, gua tangkap ini tuh. Apa nih, anak-anak mau situ tuh, dong tuh. Lagi mau ganti entak nih, entak kacang. Entak bisa sih, Mbak, itu. Dia bilang, bahannya dia sebesar dia lagi. Ayo, tenang, Lei, hei. Satu. Datang. Bagus itu. Masuk. Tiga. Ya. Aduh, sini, bagus. Iko, iko serang tuh. Mantap, eh. Nanti entot ganti. Iya. Ayo, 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 ayo. Kak Cuci kuat. Sorry, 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 sorry. Siap. Sabar. Cepat, kuat, Entak. Hei, hei. Top skor tuh. Ada angkat bilang laki-laki yang sana. Ada HP beta kan. Buat tempo. Kalau tadi yang itu kan, tadi itu, Tenang. Sana dapa ujang. Ujang doang. Ayo, Kak Caci. Ya. Sabar lai. Bagus sih. Ayo, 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 ayo. Bagus. Aduh, sadiki, ye. Ini lagi tegang ka, oh, lagi apa ini? Bagus. Kamuka. Iya, macet. Apa lagi? Baik. Siap. Mana lapangan, Kak? Sana main tim apa? Iya. Toh? Iya, saya lihat. Lebar panjang semua, lari sampe napas-napas jadi. Betul. Asik. Lumayan, lumayan. Tapi masih ada teman. Baik, jalan. Sorry, Jo, sorry, sorry, bola naik. Ulang, ulang, ulang. Sorry saja. Kurang banyak. Tahan, baik. Lagi. Ya, sabar. Sabar, sabar, sabar. Kasih di sini belakang. C, lalu dia tembak. Begitu. Buangan ae, kan. Ayo, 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 ayo. Makanya memang supaya orang tanam bola tuh bisa tuh. Nah, itu. Tenang. Katong pung. Lagi, lagi, lagi. Merah muda sadiki. Baik. Muda sadiki. Pasti. Ayo, jalan. Tenang, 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 tenang. Tenang, tenang. Itu. Ayo, ayo, dia bajalang lai. Ya, main kecil, bermain juga sedikit. Main kecil, kita masuk. Kalau lo muka-muka, kalau makan pertandingan. Sini bukan gawang. Itu. Kasih, kasih, Cuk. Tadi bagitu tahu. Dan dia, dong hitung ya, dia hitung. Artinya dong hitung bebek kalo lokal. Dong hitung bebek kalo lokal. Ya, ayo. Oke. Iya, cuman Bola tuh ini. Anak kami pa mama. Bos lewat. Bos. Bos lewat, bos. Itu moci. Ya. Ya. hitungan-hitungan poin kali ini sama saja. Berarti hitungan kali ini sama saja. Keluar. Saya lihat dulu. Sama tapi beda. Beda. Mesti dia telepon. Kenapa mesti buang? Tinggal gini. Masuk ikut notif ya. Satu lai, su dudu lai. Satu, satu permainan. Ini bodo ini, ini bukan, ini bodo. Ayo, ayo, ayo. Entak, ih. Entak. Sabar. Maju tiga tuh, hei. Itu dia. Mau apa? Bapak kami. Sabar. Ayo, besok kita bangun. Sabar. Jaga. Bagus, Entak, bagus, Entak. Ayo, Entak. Maju, ya. Ya, semangat. Ayo, ayo, ayo. Ayo, pasi bola Maman. Gol pembuka dari kelas B 2 Sigi. Kita awal pertandingan melawan punggung 3. Skor berubah menjadi 1-0. Lama ini. Sini, sini, sini. Masuk. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Eternal Kacoci. Keluar Pria dengan nomor punggung 63, masuk Joel dengan nomor punggung 83. Berarti kalau 22 deh, dia free dari tadi. Ayo, eh. Langsung. Makan. Masuk boleh. Masuk. Suara. Harus tanggung jawab. Lama tuh ya, pasti. Cepat deh, lama talalu. Dia bukan pemain, dia. Ini main. Sisa berapa menit ini? Kuat. Kuat. Datang tidak apa dia? Ayo, Noken, bagus, Noken, lagi. Kasih saja nanti. Kasih. Kasih. Jangan. Aman. Wih. Menit, menit, menit tadi. Kasi. Kasi dolo, kasi dolo, tenga tu. Dalton ini kasi, kasi saja. Kasi saja. Oh. Habis, ada lah. Talalu mepet e. Wih. Minta. Minta rinting. Kasi lai, kasi lai, kasi lai. Terjadi pergantian pemain dari K2 BSD City, keluar Cau dengan nomor punggung 3, masuk Efraim dengan nomor punggung 9. Cepat. Ayo. Kasih jalan, maju jalan. Sabar, sabar. Bola out, bola out. Bola out, bukan bola. Giovanni sudah datang kan? Dia sudah mulai gatal. Nah, baru beta deng Carlos antar pulang. Beta deng Carlos pulang antar. Mau? Wih, dia tadi. Jo, di muka dia, Jo, Jo. Carlos dulu bawa. Carlos dulu bawa. Si dari tadi mah dua kali. Ih, ini pemain seng boleh bataria begitu. Iya. Tembak. Ah, begitu. Tabrak tuh. Ya. Pigi. Padahal ada online. Ayo, saya. Jo, kaluar, Jo. Jalan. Datang ka tengah tuh. Mesti dia batak. Ae. San. Se pung parlente, anjing, se su parlente, beta seng. Kasih lei. Seng. Dah, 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 dah. Iya. Iya, ada masih. Orang nggak tahu dia masak. Iya, betul, ada. Ya. Ya. Ya Allah. Memang aneh. Tidak yang. Kuat, MP, fight, kuat. Kasih lai. Main, pake main par katong. Dia panitia semua di sini. Jovano deng akang Gabriel, pas biking 15 ini, panitia semua kasi jalan. Ini lo baku mahalang hebat. Dong bilang, "Sean yang kemarin pigi iko balap di apa, di sini saja dia kenapa bale dia bisa iko?" Demikian akhir pertandingan pertama di malam hari ini dengan skor akhir 1-0. Keunggulan untuk tim K2BSD City. Dengan demikian, Agung Sadikin keluar sebagai juara 3 dan Natural Batuji sebagai juara 4. Sini, jang turun ni.